أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe diina, ɓaawo en yettude Allah, o bajjo seniiɗo wawɗo mo ronkata, duwano ɓurnaaɗo tageefo ngon sallallahu alayhi wa sallam. Musiɗɗo mooɗon on ka diina e ka enɗan e ka leñal, Abdallah Diallo Bruxelles salminii on salminaango Lislaam, salminaango yimɓe aljanna ka aljanna. Mi torike Allah yo Allah waɗan on fof mooɗon jeyaaɓe yimɓe aljanna. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah ittan kala jogiiɗo annde annde muuɗum. Mi torike subhanahu wa ta'ala yo Allah on yaafo kala jogiiɗo bakkaatu bakkaatuuji muuɗum. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala on yo Allah okkor kala mo maraa. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah on ɓeydan kala jogiiɗo. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah on fewnu kala ɓoyliiɗo. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah on fewnan kala ɓoyloraaɗo. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala feewuɓe ɓen e feewiraaɓe yo Allah on tabintin ɓe. Faatiiɓe ɓen fop, kesun e kiɗɗun, yo Allah on yaafo ɓe. Luttuɓe e hoore ngurndan ɓen, yo Allah okka en fuu meɗen battane moƴƴo. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, miɗo faalaa en addande ɗoo qissa gooto fillaaɗo, fii en waawu waajitorde. Miɗo toroo on non heɗoron lan faamuuji, hara on yaawaari. Qissa on no gasa ka fuɗɗoode ronkon mo faamude, kono so on heɗoyike haa lannoyi, on faamoyay mo ka lannoode. Yo Allah on faamin en, waawen kadi heɓugol nafoore e hakkille e nder qissa on. Qissa on ko lanɗo gooto, ko innetee kon roi. Oo ɗoo o jombuno rewɓe nayo. Ɓee rewɓe nayo ɓe o jombi, tawi non nayaɓo on, on ɗon himo yiɗi mo giggol sattungol, hattirde e yiɗugol. E nder nayo ɓen fow, ko nayaɓo on o ɓuri e yiɗude. Ko ɓe innata kon giggol feetereyankewol, hakkee ko o yiɗi mo. Maraa limite, o feɲɲini giggol ngol kadi haa foppo anndi ko o nayaɓo on ɓuraa yiɗeede. Ɗon feƴƴi. Debbo ɗiɗaɓo on, o yiɗi on ɗon kadi moƴƴa non. Kono e nder ko o yiɗi mo kon, lanɗo on so'ii e debbo tataɓo on, wondema ɲande goo pellet, debbo on yahay acca mo. Kono non himo yiɗi mo. Debbo ɗimmo on, on ɗon himo yiɗi mo, kono naa giggol tiiɗungol, ko seeɗa tun o yiɗi mo. Kono kala tuma nde o heɓi satteende, o heɓi sonjaa, o heɓi suno, o heɓi ɓitteende, kaka debbo makko ɗimmo on ko ɗon o yahata. Ko on ɗon waawata mo ittande satteende nden, e sonjaa on, e tampere nden, e suno ngon. Ammaa debbo makko arano on, on ɗon o haajaaka e makko few. Ɓee ɗoo nayo. Mi fillitoo, arano on, nayaɓo on, himo yiɗunoo mo giggol feƴƴitungol. Ɗimmo on, himo yiɗi mo moƴƴa, kono himo so'i, o santi wondema tammo on ɲande goo accitoyay mo. Ammaa debbo ɗimmo on, si lanɗo on heɓii suno, heɓii satteende, heɓii ɓitteende, kala ko heɓi e sonjaaji, kaka debbo makko ɗimmo on o yahata. Ammaa debbo arano on, on ɗon lanɗo on haaju makko alaa e makko. No yaarata, no yaari, no yaari non haa ɲande goo non, lanɗo on non o nawni. Ɓay o nawni, lanɗo on so'i wondema pellet ɗoo o maayay woni. No woodi nawnaaje goo on ton heɓayɗe banii Aadama, a so'ay goɗɗum. No woodi muuseendeeji goo muusayɗi goɗɗo, si ɗi muusiima tun, a santay goɗɗum wondema ɗum ɗoo dey si walan he muusude. Jooni non ɓay o nawni, o hewtii ɗoo, o noddi non debbo makko nayaɓo on, mo o ɓuri e yiɗude on, mo o yiɗi haa o holli fow on, ko on ɗon ɓurani mo. O inni ko, "Ayyo ɓeyngu am, mi yiɗii ma giggol hattungol, mi yiɗii ma giggol ngol maraa limite. Jooni mi faala, si mi maayii, accaa yaaden ka qaburu, ittaa lan ton wulaa, yandi. Ɓay Alla waɗii ko enen wondunoo ka aduna gaa, miɗo yiɗu maa hattirde e yiɗugol. Jooni si mi maayii kadi, ɓay ko min woni e adaade mayde, mi faala yandi wondoyen ka nder qaburu." Debbo on ko honno o inni wo ko impossible, mi waawataa ɗum. Mi sali, mi wattaa hannde, mi wattaa janngo. Debbo on yalti, acci mo ɗon ka o waali ɗon ka danki. O noddi ɓeyngu makko tammo on, mo o yiɗunoo on haa kono himo santi wondema on ñande goo accay mo. Kono o noddi mo. O noddi mo haa o gayni, o inni, "Mi nawni nawnaare, mi hewtii ɗoo tigi tigi on ka mi maaya. Jooni non ɓay pellet hiɗa anndi miɗo yiɗuno ma. Hay si tawi ko nayaɓo on ɓuri, kono an kadi ko an hikkii ɗon. Mi faala si mi maayii jooni, yahaa wonaa takko an ka nder qaburu. Waalɗaa takko an ɗon." Debbo on inni ko impossible. Mi sali, mi wattaa ɗum. Hay huunde mi waawanaa ma. Lanɗo on maapi. Debbo on ɓay wowli ɗum ɗoo tammo on, o acci ɗon lanɗo on, oo ɗoo kadi o yalti. O noddoyi ɓeyngu makko ɗimmo on. O inni, "Mi nawni, hewtii nokku goo non. Hari miɗo yiɗno ma haa, kono wa'aa wano wa nayaɓo on e tammo on. Jooni mi faala, si tawi mi maayi, yandi accaa yahaa waaloɗaa takko an ka nder qaburu. Yandi mi jeejii ma. Yejjitanaa lan ko feƴƴi kon fow. Ɗa anndi si satteendeeji ari, ka maa mi arayno. Si mi heɓiino suno, ka maa mi arayno. Si mi heɓiino miijo e annde, kala ko mi heɓunoo, ka maa mi arayno." Debbo ɗimmo on inni, "Mi wattaa ɗum few. Ko mi waawan ma woo ko wallugol ma haa hewtoyaa ka qaburu. Kono mi waawataa waalaade ɓa takko ma." Debbo on fesi. Lanɗo on fesi. On debbo ɗon kadi o yalti, o yehi. Lanɗo on non hino anndi ko honno jogornoo ɓeyngu makko arano on. Tawi o suusataa mo noddugol. O noddii nayaɓo on. On non inni wattaa. O noddii tammo on. On non inni wattaa. O noddii ɗimmo on. Ɗimmo on inni ko mi waawan ma ko wallugol ma haa hewtoyaa ka nder qaburu ma. Mi waawanaa ma ɓuri ɗum ɗon. Lanɗo on ka waalii ɗon hino fesa, hino wulla. Ɓe o innunoo hino yiɗi ɓen fow, ɓe o yiɗunoo ɓen fop, o acci arano on, ɓen ɗon fow inni waawanaa mo hay huunde. Ɓay o noddaali debbo arano on, debbo arano on kongi kañun kadi naati, lanndaaki haa noddee, no anndi noddataake. Debbo on naati. No o naatirnoo, o inni ko honɗun? Debbo arano on inni min, si tawi nayaɓo on inni yahataa, tammo on inni yahataa, ɗimmo on inni yahataa, min arano on mi yahay. Mi yahay mi waaloo takko ma. Wonden ka nder qaburu ton, en seedataa. Lanɗo on wulli. O inni en yaaday, o inni pellet en yaaday. En yaaday, mi wonay takko ma. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, hiɗon anndi ko homɓe woni ɓee rewɓe nayo ɗoo? Naa rewɓe ɓe sikketen ɓen jombeteeɓe ɓen. Naa ɓen nii. Ɗon anndi ko hombo woni debbo nayaɓo on? Ko aljasadu, ko ɓanndu maa ndun. Hiɗa wujitoo nebbun. Hiɗa lootoo, hiɗa parfimoo haa moƴƴa. Kono si a maayi, ɓanndu maa ndun a accii ndu ɗon hannde kadi. Foppu wontay gilɗi, gilɗi ñaama hannde kadi. Ko kipunoɗaa ɓanndu maa, si ko debbo waɗaynooɗo mèches, sansaynooɗo ɓanndu muuɗum, waɗa produitji, no waɗaynooɗo peɗa, ittaynooɗo leeɓi soy, sunsunko, leeɓi mbay mbay ko ɗoo, watta goɗɗi goo, waɗa ariya, kala ko waɗi kon fow, ndu ɓanndu maa labanoondu fop, hannde kadi a yaadataa e mayru ka nder ton. Fop wontii mbulmbulti. Debbo nayaɓo on, ko ɓanndu maa ndun. Ɗon anndi ko hombo woni debbo tataɓo on? Almaalu, ko jawdi maa ndin. Sa ɗaɓɓii ɗoo jawdi no ɗaɓɓirɗaa woo ɗaɓɓirɗaa. A wuuri woo no wuurirɗaa. A tefaari no wonɗaa ɗaɓɓirde ɗon hino dagii maa no harmi. Si a maayi pellet jawdi maa ndin jokkataa ma ka nder qaburu. Musiɗɗo tedduɗo. Yaataa few. Ko ɗum Nelaaɗo maaki, ko piiji tati jokkata goɗɗo. Kono ndu ɗoo yiltoto few. Haa hannde goɗɗo surridaaka e jawdi muuɗum. Ɗon anndi ko hombo woni debbo ɗimmo on? Ko siɓɓe maa ɓen e ɓeynguure maa nden. Siɓɓe maa ɓen ko ɓe waawan ma. Ɗon anndi debbo tabbo on ko wiinoo ko wallugol mo haa hewtoya ka qaburu. Awa ko yimɓe maa ɓen non. Ɓeyngu maa, maa moodi maa, ɓiɓɓe maa, bolondaa maa, musidal maa, toolodal. Ko ɓe waawan ma fow ko kipugol. Ɓe kipa ma haa hewtoyaa ka nder ngayka maa. Ko galle maa ɗen non. Hay huunde ɓe waawanaa ma ɗun ɗon. Jooni non on anndi ko ɓee ɗoo tato yiɗanoo. Nayaɓo on ko ɓanndu ndun, ndun ɗon a seeday e mayru. Tammo on ko jawdi maa ndin, a accay ndi ɗoo kadi yaha. Debbo ɗimmo on ko ɓeynguure maa nden, nden kadi a accay nde ɗoo, ɓiɓɓe e ɓeynguuli foppo a accay ɗoo, ko an tun yahata. Ko hombo wonnoo debbo arano on? Innunooɗo on kañun o waaladoyay e maa, ko golle maa ɗen. Wallaahi on seedataa. Golle maa ɗen, si tawii ko ɗe moƴƴe, ɗe waaloyto takko maa. Si tawii ko ɗe bonɗe kadi, pellet, ɗe waaloyto takko maa. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, etoɗen fii ko lannata kon wota bonnan en kon ko lannata. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, etoɗen kon ko seedeten e muuɗum wota bonnan en kon ko en seedataa e muuɗum. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, kon ko maayeten accen ɗoo wota bonnan en kon ko tawata en yaaday e muuɗum. Wata ƴettu tanji maa ɗin fow, ngurndan maa ɗan fop, waɗaa e moƴƴintinagol labintino. Wata ƴettu tamma on fow e ngurndan maa ɗan fop, ɗaɓɓugol jawdi mooɓa ko a ñaamata. Wata ƴettu tamma on fow e ngurndan maa ɗan fop, waɗaa ɗoo e kipugol ɗoo ɓeynguureeji ɗoo ronkaa kipugol fii diina maa kan. Gollan hoore maa fii ko tawoytaa janngo. Wata habbor hay e gooto, wonaa ɓeyngu maa naa moodi maa. Wonaa ɓiɗɗo maa, wonaa musidal maa, wonaa bolondaa maa. Wata habbor hay e gooto hino gollan maa goɗɗum. Gollan hoore maa ko adii a gollaneede. Juulu ko adii a juuleede. Janngu ko adii a jannganeede. Waajo ko adii a waajitoreede. Gollu ko moƴƴi ko adii a gollaneede. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, si en maayii, na'i hirsete, ñi'e defete. Anonsuji waɗee, yimɓe wulla, ko balɗe ɗiɗi, balɗe tati. Ɓe winnda e hoore maa kaari maayii. Lanni, lanni. Tawoyaa non ton hannde kadi o debbo maa mo a seedataa, ɗun ko ngal gollal maa. In kaana khayran fa khayra. Si tawi ko ko moƴƴi moƴƴinnoɗaa, gollunoɗaa, ko ɗun tawoytaa ka nder qaburu maa, waaloo takko maa. Wa in kaana sharran fa sharra. Si tawi kadi ko ko boni gollunoɗaa ngurndan maa ɗan fow, ko ɗun tawoytaa ton. Ko ɗun Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Yatba'ul mayyitu thalathun." Ko piiji tati woni ko ɗowtata mayɗo. Jawdi maa ndin ndi ɗowtete, ɓeynguure maa nden ɗowtete, wo ɗiɗi yiltoo lutta gootum, gollal maa ngal. Ngal ɗon a yaaday ngal waalo takko maa ka qabru. Ka wonɗaa woo haray hiɗon wondi. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, mo bee meɗen yo hasibu hoore mun ko woni e huuwude e ko woni e wowlude e ko woni e gollude. Ko ɓuri sattugol ngol foppo e hoore ɗan ngurndan, ko yaa wakkilo gollaa kadi hara ko goɗɗo wonɗaa e gollande. Yennugol goɗɗo, aybingol goɗɗo, ño'ugol goɗɗo, bonnugol innde goɗɗo, anndu ko kanko wonɗaa e gollande. Sikkaa hiɗa añi mo, annda ko on ɗon non ɓurɗaa yiɗude. Ko ɓuri sattude fow ko si tawi gaño maa hettoyi moƴƴi maa ɗin foppo yawmal qiyaama. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, wakkiloɗen wuuren e hoore diina Lislaam ko en tedduɓe. Toroɗen Allah subhanahu wa ta'ala yo ƴettitu en e hoore diina Lislaam hara ko en tedduɓe. Yewtere ko mi heewi wowlugol, kala ko heɓuɗaa e hoore oo aduna, si a faɗii Lislaam, anndu haray fow a faɗii. Kala ko faɗuɗaa e hoore oo aduna, si a faɗaali diina Lislaam, anndu alaa hay huunde haray ko faɗuɗaa. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Man yuridillahu bihi khayran," kala mo Allaahu on yiɗani, muuyani, faalanaa moƴƴere nden, "yufaqihu fid diini," ko ka diina o faaminta mo, ko ka diina o yiɗinta mo, ko ka diina o jokkinta mo, ko ka diina o bunngirta, ko ka diina o mantorta, ko ka diina o teddirta. "Man kana yuridu al izzata fa inna al izzata lillahi jami'a." Kala teddirɗo diina Lislaam a teddi. Kala ko teddirɗaa hara hinaa Lislaam, ñannde goo iway. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, sa teddirii Lislaam, goɗɗo yiɗii ma, yaadon. Sa teddirii Lislaam, goɗɗo añii ma, o waawataa ittugol. Jaɓu mi jaɓataa wonaa sayre Alla. Alla no okka aduna neɗɗo mo o yiɗi e neɗɗo mo o yiɗaa. Kono o okkataa diina Lislaam si wonaa neɗɗo mo o yiɗi. Mi torike Alla yo Alla okku en diina Lislaam, o faamina en Lislaam, o arsika en waawugol gollitirgol Lislaam. Mi torike Alla, ɓee rewɓe nayo wi'aaɓe ɗoo, mo bee meɗen no jombi ɓe. Mo bee meɗen hino jombi ɓe. Mo bee meɗen no dankaade ɓanndu mun, ɗa dankanaade gilɗi. Mo bee meɗen no faalaa jawdi. Ko ɓuri ɗaɓɓude jawdi ko accen ɗoo. Etoɗen jawdi ndin, hikkinen ndi yeeso, hara en acciraali ndi ɓaawo. Etoɗen jawdi ko wonɗen yangaade fina dawa bimbi e kiikiiɗe kon, hikkinen ndi yeeso men ko tawoyen janngo. Wata en yahoy janngo hiɗen acci addude jawdi ndin ka aduna ga, ronken tawoyde hay e huunde janngo. Laakara ko galle njoddi ko aldaa e golle. Amma aduna ko galle golle ko aldaa e njoddi. Ɗoo hiɗen gollude, kono en hettaari njoddi ndin taho. Amma laakara en hettoyay njoddi ndin, kono hara en waawataa golloygol. Si tawii non a gollaali ga ko yonanoyay ma ton, haray wonii perdi hannde kadi. Falaa taluumanna illaa nafsak. A feloytaa hay e gooto si wonaa hoore ma. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko oo qissa ɗoo mi faalanoo anndintinde hoore am mi waajitora, mi anndintina musiɓɓe julɓe tedduɓe, siɓɓe an kadi yo waajitor. Ko ɗii piiji ɗoo wonɗen dogude fii muuɗum, fii ngii ɓali, e fii ndii jawdi, e fii ɗii ɓeynguureeji. Ko fii ɗum wona e dogeede. Alla le ko Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam ko ɓe maaki, "Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum." Alla ndaarataa mbaadi maa ndin, hiɗa labaa, hiɗa kaani, ko a Arabuujo maa ko a ɓaleejo, ko a Portoojo maa ko a Américain maa ko a Africain, ko a Guinéen, ko a Soso, ko a Pullo maa ko Maninka. Haaju Alla alaa e ɗum. Wala ila ajsamikum, o ndaarataa hiɗa labaa, hiɗa kaani, maa ɗum couleur maa on. Ko o ndaarata e maa, walakin yanzuru ila qulubikum. Ko ɓernde maa nden woni ko o ndaarata, wa a'malikum, e golleeji mon ɗin ko wonɗaa gollude kon. Si tawi gollal ngal moƴƴi, ɓernde nden moƴƴi, fow moƴƴi. Si ɗum ɗoo woopii, musiɗɗo julɗo tedduɗo, ko labaɗaa woo, ko tedduɗaa woo, ko tedduɗaa. Si tawi no hara teddungal no okkayno aljanna, leñol ko teddata ko haa hewta Qurayshiyankooɓe ɓen. Kono ñande ɓe en jannga e suuratu Masadi, "Tabbat yada Abi Lahabin." On ko bappa Nelaaɗo. Si tawi no hara ko teddungal nun, ben Annabi Ibraahiima nun, o yaataano yiite jahannama nun. On ko baaba annabaajo. Ben mo ɓiɗɗo makko on ko Khalilullah, ko njaatigiijo Allah. Kono o daɗiraali fii muuɗum. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam nodduno ɓiɗɗo maɓɓe on mo ɓe ɓuri e yiɗude on, ɗum ko neene Fatima. Ɓe maaki, "Yaa Fatima, ko ayyo Fatima. An ko a huyre wootere iwunde e an min Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ko min ɓuri moƴƴude e tageefo ngon foppu kadi. Aljanna naatoytaake sinaa tuma nde mi naati. Gooto maraa konngol yawmal qiyaamati sinaa tuma nde mi ƴettoyi konngol, sinaa mo mi tefanoyi." Kono ɓe inni, "Yaa Fatima, salini min mali ma shi'ti. Lanndo lan kala ko faalaɗaa e jawdi an, si miɗo jogii mi jonnete. Fa inni la ughni anki min Allahi shay'a. Hay huunde mi waawataa ma duncanoyde yeeso Allah yawmal qiyaamati, sa rewaali Allah." Wattanen hakkil, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Fewndo ka fewndii ɗoo, aduna on fewndii ɗoo hewtii nokku goo. Goɗɗo hino weeta hara ko o julɗo haqqan. Nde kiikiiɗe no hewta hara o wontii keefeero haqqan. Ñande bee ñande duumo e oo du'a. Allahumma ya muqallibal qulubi, thabbit qalbi ala dinik. Allah, ko ayyo woni waylitayɗo ɓerɗe. Ɓerɗe meɗen ɗen fow hino hakkunde kolli ɗiɗi e kolli Allah subhanahu wa ta'ala. Himo waylitira ɗum no o yiɗiri. Allah, mi torike ma, an waylitayɗo ɓerɗe jeyaaɓe, thabbit qalbi ala dinik. Tabintin ɓernde an nden e dow diina maa kan. Wulla e oo du'a ɗoo sa sujji, ka tayyama, ka witiri, kala ka torotoɗaa. Tabintin ɗum ɗoo. Watta du'a, Allahumma ahyini. Allah, mi torike ma wurnan. Ma kanatil hayatu khayran li. Fodde ɗan ngurndan no moƴƴani lan, Allah accan e hoore ɗan ngurndan. Wa tawaffani, mi torike ma waran. Iza kanatil wafatu khayran li. Si tawi ko mayde nde woni ko moƴƴani, Allah, mi torike ma ƴettitan nde ñande. Ka pulal, Allah, mi torike ma wurnu men fodde ngurndan ɗan no moƴƴani men. Men torike ma Joomi, ɓantuɗo kammuuli, taguɗo ko tagaa, jeyɗo ko jeyaa. On mo ŋuŋataa sakko ɗaanoo. Ƴettitu men ñande tawata ko laakara woni ko moƴƴani men. Longinaa men kalimatu laa ilaaha illallah, wona ko men sakkitii wowlugol e hoore oo aduna. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.